Laptop lemot bikin kesal? Yuk kita upgrade. Sudah tahun 2025 tapi laptop kalian loading masih lama? Nyalain laptop tapi aplikasi pada loading gak bisa langsung dipakai. Haduh, kadang suka bikin kesel kalau loadingnya lama banget. Pas kita cek, ternyata harddisk lamanya health-nya sudah menurun. Langsung kita gas aja upgrade ke SSD. Kita install ulang OS-nya agar fresh kembali. Sekarang laptopnya sudah pakai SSD. Dan kita pastikan juga SSD-nya 100% baru. Dan sudah nggak ada kata lambat lagi.